хӀунда леладо? Шайн шабашкех лелош ду. ТӀаккха царна ала хӀунда ду, аша боьха хӀуманаш ю, совцо езаш ю, муха совцо деза, аса дийцира. Стаг вадайна, цуьнан гергара да велахь, ваша велахь, цунна жоп луш дерг хьалаьцна чуволла веза цуьнца, тӀаккха и дор бац. Хаттар долуш вуй цхьа? Президент хир ву. Момент дагадеъча, жимачо воккхачо кхаж тосур бу. Нийса боху, нийса боху. Хьайн Дела, хьан устаза аьтту бойла. Амин. Амин. Чо даима хьагойш дерг телевизор чо. И пропаганда предвыборной кампании. Удугови, Яндарбиеви. Вайн цхьана деш стаг боху. Цига ван верш волу президент вен мегар ду бац вай, боху, дӀа ца ван. И нийса хетий хьуна шуна? Ма хабар ду. Да, цхьа дехар ду шуьга. Со Будённовскехь хилла аьлла, со паччахь ма харжалаш. ДагӀар дер ду шуна. ХӀунда аьлча иза назло кондуктора возьму билет, пойду пешком бохург ма делаш. ГӀазкхи юьтуре ю алий, ма харжалаш. Шаьш хоржуш волу президента аса юха а боху, аша кханенна хоржуш шайн дахар ду. Цундела аса а, кхечара а шайна кханенна хьагайташ болу некъ, шайна кханенна дийр ду дика бохуш долу оцуьнга хьовсе, шайна хир болу пайдане хьовсалаш. ХӀунда аьлча со галваьлла хила мега, я кхетам ца тоьуш хила мега, ма дийццара кхиниг хила мега, я аьшпаш буьттуш хила мега тахана, кхетий шу? Цундела тахана дахьаш долчуьнга хьажа, телхина хилларг и багаж, это история. Кхетий шу, тахана деш дерг кхана дийр долчуьнга хьажа, шайна дика дийр дерг хьовса хӀораммо. Со любой ценой президент хила лууш вац шуна. ХӀунда аьлча первая победа суна ца еш, халкъ махка балехь латто ма суна ца веш. Таханлерчу дийнахь телевизор чохь гайтара, хӀоранна шайн-шайн аьттонашка хьаьжжина хӀума ду. Тахана Яндарбиев керахь ю телевидение, Удугов керахь ю телевидение. ТӀаккха таможня телевидение хан оьцуш ю. ТӀаккха Удуговс 20 тысяч доллар делла, шен хан эцнаш вац, цундела шен къамел дан йиш ю. А тхан къамел дан йиш яц. Деньги не хватает. Но тхуна бакъдерг дийцича вуьшта, частный маршо, вуьш кхин цхьа телевидение, частным агӀор гайташ Ӏийш бу, и то шайн инициативехь. Но уьш гена йоьлхуш яц передача. ГӀой дара, воккха стаг дийцина бохург, дийцича хӀун ду цо? Шен болх беш ма вуй. КГБ СССР работает ещё. Цундела шайна луург дуьйцур ду. Ас баха, эшахь Урал мижалчаш юур ю, шайна боху мах дӀабелчахьана, кхидерг дичахьана. Амма самар ду. Бухахь паччахь волуш, паччахь гӀерташ верг бохург маьӀна баьӀ ду. Эзар дацахь. Бухахь паччахь волуш, тӀекхаьчча хан йоцуш, ницкъах ваккха гӀерташ хилча, и ницкъах ваккха гӀертарг сацо веза, вен веза. И сацо гӀерташ тӀом беш ша со лела. Дуьххьара 92-й годехь бина иштта нахана дуьхьал тӀом. 31 марта гӀалахь телевидение хьаяьккхинчарна, аса сан ротас оха штурмом хьаяьккхина, иштта юхабехира уьш. 93-й годехь иштта совцийра. ТӀаьхьа Театральный площадь, оцу буса дӀа а вахана, деа дӀа а цхьаьна жовхӀарца лелаш дехаш. Шайн делдаш цӀа гӀо цӀа дахьаш, зулам даш дораш, цӀийза дӀагӀахьаш, дехаш. 94-й годехь оппозиция, моппозиция халкъ дийкъира, хьан дийкъира? Бала боцуш куьйга оцу Яндарбиевс дийкъира. Коьрта бехке верг Гелисханов вара, индейский набегаш йина Теркйисте. Я ваьхьа эцна стаг воцуш, я дина ма доцуш, нах ойла хьазбаьхна бийкъира. Юха церах леташ лела, сан накъостий дийцира. Таханлерчу дийнахь кхидӀа иштта ду. ХӀораммо деш дерг дуьйцу ца хьожуш, шайна хир болу лишний пайде хьожуш дан деза хӀума. ТӀаккха шадерг нислур ду Дала мукъалахь. Дала аьтту бойла. Удуговс маьскара ойла деана ши бежан дина. Иштта шена харжам беана. Ай, вистхила йиш йолуш вац хӀунда? Дера ву, дера ву, шен луург ала. Хаттар ду цхьаьна? Ца еза де. Со кӀант велла вац, кӀант вала йиш йолуш вац, хӀунда аьлча дукха вовзийта волуш ву со. Хьо депутаташ верный беш беза хьуна, хьекъал деш беза хьуна боху. Забар еш хир ю ахь. Аса и хаттар дан. ХӀунда аьлча тахана юххехь болу накъосташка хьажа, и всё. Сан даже охранехь гергара цхьа а стаг вац. ХӀинца тӀаьхьа цхьа шича ву сан веана иза шофер. Сан охрана цхьа а вац гергара стаг. Я даже районера хьала хилла а бац, сан охрана тӀемалой бу. Сан фронтехь а цхьана веданара хилла а бац, махкара массарна а хилла бу. Со цхьа тайпа а деана хенахь Ӏаш вац, со нохчи ву. Это со цхьана веданара а вац, со махкара ву. Я хочу, чтобы наш народ вырос из родоплеменных отношений, дорос до нации. Вай тахана оцу тайпанийн тукхамашкара хьаладевлла вай, халкъе хьала ца кхаьчча вай. Цу тӀехь вай Ӏазап хьоьгуш ду. Таханлерчу дийнахь депутаташа суна лууш берш хир болуш бац. Депутаташ халкъо хаьржинарш бу. Амма цхьа хӀума ду, цига боьхамаш дукха чекхйолдаьлла, оха тхайгара болх беш боцу тӀехь. ХӀунда аьлча кхана со президент хилча, суна парламентан болх бан беза. Цигахь шайга боьхам хилла дуьхьал ваьлла хилча, болх балур бац, юха а халкъана бала бу. Цундела максимум тхайга чекхваккхучахь, тхайн накъост чекхбоху хьешаш ду тхо. Лартахь хаза кхетам берг, бала берг. В частности, шу кхуза округехь иза Нохь ву оха предлагать веш. Оха рекомендовать деш тхайгара иштта кхечу нах кхин берш бу. Юристаш бу, экономисташ бу. Уже кхоалгӀа шо ду вай махкахь болх беш волу. ТӀамехь уггар халчахь суьрташ дохуш, дуккха альбомаш яьхна вай тӀехь деш долу таӀзаршна цунна, иштта чӀогӀа дуьнене дӀакхайкхош хӀара бала. Цундела цунна баркалла, спасибо, Стэнли. Thank you. ХӀокху хаттар ду, Шамил, президент хьажа медицина муха хила еза аьлла хета хьуна аьлла. Медицина хила ма еззара хила еза аьлла хета суна. ТӀаккха ас зарплата лур ду шуна аьлла, тӀехула пошёл дара, сан. Зарплата дала хӀора Ӏедалла обязанность ю. Это само собой разумеющееся хӀума ду. Медицина государственный бесплатный хир ю обслуживание. Амма цул совнаха частный клиникаш яйтур ю махкахь. Но яйтур яц тахана цхьаберш ма-гӀертара. Ӏедал больницаш шайн, Ӏедал зданеш шайн дола а йохуш, деш хӀума а доцуш. Просто табличка тӀера хийца а хийцина, частный бохуш, балехь латтабайтур бац нах. Ша я гӀерташ ву частный, пускай строит, пусть делает, пожалуйста. ТӀаккха аттестаци керлара яйтур ю, деша боьлхуш болу лоьраш а конкретно стенна боьлхуш бахийтур бу. ТӀаккха министерство екъна йолу масийтта декъе вовшахтухур ю, приоритетное направление хир ю. Амма ца хилча тахана медицина бахьаш вай махкахь туберкулёз ю чӀогӀа яьржина. Боккха бала а бу. Кхин хӀума ца кхузахь яржош ерг. Кхин хӀума ца хилча, вай до сий дан дезара цара зерата, но нахана иза нийса ца хета, баркалла, деша дара хӀара. Ца гӀаттахь, шен дукха цунна хӀун хилла? Вай, хьовсаш дукха дахарш. Иза шен лаха лечу нахана кхечун бӀаьргахьа боху хӀума лаха ала. Кара а бо ала, шен бӀаьргахь боху хӀума га а ца го ала. Тахана цхьаммо хӀунда ца боху, Шамил, вайн нохчаша ламаз а ца до, къаьркъа а мела, Делах ца теша нах бу вайн, уьш кхин хӀумма а ца хилча вайна сий лаьрна, Делах кхерра а хӀума дан дезаш бацара те, хӀунда ца до хаттар? Хаттаб гӀайра коча хьоьжуш ма дац тахана. Хаттаб цхьанне бала ваьллий? Вот, валайтур вац. ТӀаккха тахана хӀара хаттар суна чӀогӀа маттаца хета. Зератан гӀотташ верг хьовсалш догӀу даьӀаш деш. Зератан тӀе гӀолаш хьалхарчу волчо деш дерг шен сий ду, гайташ берг шен кхетам бу. Оцу зерат чохь болчарна оьшуш дац шуна, вайна оьшуш ду. Иза ца кхетий, пожалуйста, вита Ӏад. Цо шуьга а ца боху. Ваххуьйшина хӀунда ца Ӏа? Хьала хӀунда гӀо чуьга цо ца боху, аша цуьнга ма баша витайша иза, и всё. Тахана цо шена дигаш дика ду, вай вайна боккхуш мел бу. Просто дӀадаш вай реклама еш хазахеташ бу. Хьо, например, цхьа пример ялар ю суна. Ша мел болу куьйгалхой, предвыборная кампания йолош, массо а зераш хӀу шозза, кхузза, пхеазза а даьлла чекхбевлла. Кхин хӀума дац, уггар хьардаьлларг ду цкъа а магийна а дац вай нах, оцу зераш чохь цхьана суьрташ дохуш. Видео чохь снимать еш. Телевизор чохь йолуш гайгаш и хӀумаш лелош, зераш чекхбевллаш лелийна рекламаш еш. Делах кхераш хьожа дийр ма дац. Таханлерчу дийнахь хӀинца суна маситтаза а хӀунех дина Шемал зераш, Шемал хӀунда ца воьду хӀунех дина, хӀунда белха бош, къамелаш деш лела. Со ца воьду, со спекулянт воцу аьлла. Суна бакъдерг тахана выбораш яра аьлла ваха а даьлча, эхь хета, амма цхьа хӀума ду. Сан харжамаш чекхболуш, сайн тӀаьхьарчу деношкахь вахийтина ду сан зерате, тӀаьхьарчу дийнахь воьду. ХӀунда аьлча тӀаьхьарчу воьдучу хенахь дог-ойла цӀена йолуш, кхидерг цӀена йолуш, хаза ойла, хаза Далла тӀе а хӀоттина, хаза цӀено ойланаш дӀавахча нислуш хила. Хьатта тахана массаьргара суна хӀунех дина хила бохуш, рекламаш яр, къилахь хӀумаш ма ду уьш. Цундела мохь бетташ ца дийцарх дуй, дерг ма-дарра гуш Далла. Бензинаш кхехкош берш, дегош берш, совцор боху, совцо хала а дац. Ас сентября, октября, ноября хӀинца хьадийцахь, шадерг ас дийцина баьхна хила, дуьйцуш ду, дуьйцуш товш дац и. Амма баьхна, дӀабахалаш скважинаш. Ткъа шуна тӀаьхьа скважина бен вайн махкахь яа яц, уьш дӀахьулнаш, кхин пайда бахьаш ца хилча. Я Ӏедал контроль эцайша уьш. ТӀаккха и тӀедогӀуш бензин, нефть ца хилча, бензин даккха завод болх бина. Хаттар жоп дала, я хеца. Шамиль, сдавайся. Ага, я не тот Шамиль, аьлла, вы ошиблись, аьлла. Министр информации, печати и министр по делам национальности воккха Асланбек вара. Цо аьлла дара, иштта юха валаьча, ваша Шамиль ву, короче, почему ца йоьшу аьлла. Самодержец будет у вас доверие, кому нет. Доверие цхьа Делах бен цхьаннех яц. А кхидӀа дерг любой кху дуьненан пачхьалкхца муьлхха елахь а, вайна йолу выгода цхьа бен отношенеш хир яц. Всё будет проецироваться вай боху пайдана гӀо. Вайн гӀолехь дуй цаьрца барт хилар, цхьа хӀума хилар, будет мах бацар. Кхоъ имел нах наказать бер бу. Амма цхьа хӀума ду. ГӀазкхашна боху мел бина стага хьийзор вац. Боху байтур бу, но хӀорамма шен къинхетам байтина, ша динчунна дохко а ваьлла. СовгӀе махке къинхетам бе аьлла дӀакхайкха, ца хазийнам иза йоцуш. ХӀорамма шен кехат а кхоъ сборочный цех, электроника сборочный цех елла дагахь ду. Наурский, Шелковский районехь цигахь таргӀая, кожа перерабатывать деш цхьа ши завод елла дагахь ду. ТӀаккха ши-кхоъ тепловая электростанция аьлла хир ду шуьга уже, и елла дагахь ду. Лаьмнашкахь, голландцаша дуьйцуш хӀума ду, лаьмнашкахь ветряной электростанция хӀитто дагахь ду. Цундела массанхьа кху махкахь строить дан, кхидерг дан аьттонаш хир бу. И ца дича йиш яц. Обязательно ду. Аса аьлла, в первую очередь, аса 20-30 стаг минимум, цхьа дика юристаш, международникаш команда хӀоттор ю сформировать йина. Кхечу махкара цхьа нах царна беза мах дӀа а белла, баьрча шуна яа ца кхачийша, мала ца кхачийша, дӀаелла уьш арабохур бу. Дуьненан юкъахь вайн международное признание яйта, кхидайта, гӀазкхий харцо гайта, гӀазкхаша дина зе цаьрга меттахӀоттадайта. Но цхьа хӀума ду, тахана вай ваьш, вай мах ца, вайн возможность ваьш упускать йо. Иза Масхадов Страсбурге вахана хиллехь, и хир дацара. И Страсбурге вахана хиллехь тахана, Международный признание хир яра вайн, дуьне вайна гӀо деш хир дара, тохалоти гӀазкхий, динзе, шозза, кхозза мехаш совнах меттахӀотто декхар хир дара. Ца вахар Лебедев дош делла Россия юьхьӀаьржа ца ваттуш аьлла. ДӀа а вахана геноцид аьлча цхьана волуш вара. И хӀумаш хила суна ца лаьа. Цхьана стага шен личный, иштта долуш санна халкъ кицана хийда ца лаьа, цхьана стага шен личный доьзал болуш санна халкъах иштта жоьпаш дала ца лаьа. Россия позор ца хилийта, вай балехь латтийта ца лаьа. Россия хьакхарчий ю. Позор хӀун ю ца хууш, эхь бехк хӀун ду ца хууш. Маршалла догӀийла шу.